Ouais, du rebours. Ojos cuadrados, esa llambre que anas. Salome Zurabishvili do Nika Gwaramia. Salome Zurabishvili art vitsanashuk akhali rdu sazogadoebriva radios David Paidjadzes guma is guma Salome Zurabishvilis udu politikur partia sakartvelos gza to ma bret gdabere tersha radio shado kit Salome Zurabishvils tanakhma khartvoa rom lazur megru და სვანურ ენეს მიენიჭოთ რეგიონალური ენის სტატუსი. გამკვირდო ქოვათქუ. ეს არავით არის საფხე არ იქნება. არ არის. თაშთქუ სალომე ზურაბიში ვიწანაშო გახალი. ნარდუ სალომეში პოლიტიკურ პოზიცია. თიმცკუმა ვიწანაშო გახალი. ასე ენამბელო არის სალომე იჩიბუნენა. მარა ათენა იცკუმა რადიოსირდო თემოდა ვამაგორმა ფაილიკდო ე ინფორმაცია გმედი, მაგრამ აცე მოდგარენ ისტორიული ფაქტი მოდა მოგოთ თქვი გონა. ამდღა გოღა ვითანთხის მშენთქო სალომეთენა, თო გოწოს ხოლე მშენთქო. თო მათემატიკარე საერთოდ ნინაშ საქმე. ნინაშ საქმე ჩკი ბშებოდა ასე სკოლა გურაფა მოდგარენი. ანა ათეცაი ფორმულირებად ვეჭაროთ ენა კანონს ენა ვეჭაროთ საი პროგრამად თეს ჯოხო სახელმწიფოს ლინგვისტურ პოლიტიკა შეგორე საბჭოთა კავშირში გიშულირი ანუ აკოცო არ პოლიტიკურ სისტემა სახელმწიფოში არ პოლიტიკურ სისტემა გაკოცო ხოდო აი კეთებაბა ახალ პოლიტიკურ სისტემა ევროპის სტანდარტები ევროპული სტანდარტრე არზო ჰიფრელიშ უფლებაშ თხილვა ჯოღორ კადო კოჩი ნინა არზოშ თე სტანდარტებრე ადამიანებშო ტყარკათაშო ვერაგადათენა ასე მედაშა იბდაჩ კი ჯუნგლებშადო მოფთხოა თე მიდგარენ ნინაშ თხილვა დო კულტურაშ თხილვა აგამგენანჩ კიდო ტყუიაშ თემას გუდო მჭყანა ვთქვათ მარა ევროპის სტანდარტრე ნამდა ათნა უკვე იკეთინას ნინა გო გინასკიდას არზო ეთნოსიშ ნინა არზო ნინა გო გინასკიდას მოჭოთ კულტურული მემკვიდრეობა კაცობრიობას კულტურული მემკვიდრეობა ეს სტანდარტი ვეშმაგორონს ქორთუ მარგალი სხვა ეთნოსებს ვეშმაგორონს პოლიტიკურ პოზიციას თანავე ვეშმაგორონს მონერჩკი იდეოლოგია მიღნა მონერ ისტორია მიღნა ადარე კონკრეტულიო კუნტაშე რაგალდებული არზო ნინა გოგო გინასკიდას თაშ კულტურული კათა ცივილიზებული საზოგადოება თაშ შეთანხმებული ნამდა არზო ნინა გოგო გინასკიდას ათე რეალობარი მსოფლიოს ჩი ათე შარათ მეურთდოვარ მონერ შარათ მეურჩკი ჩი მუდგარენ არასრულფასოვან კომპლექს მოჭირა მუდგარენ მიდგარენ ქორთურე მიდგარენ მარგალირე დო ათე ნიგრს ნიგრს მეურთ პრიმიტიული მუდგარენ საფეხურს ბორეჩკი ვაურეთ მაჟია მასმაშა ვეშმარტენ ვეგმარტენე ჩი პოლიტიკურ დისკუსიაშა არტ მუდგარენს იჩიებ, მაჟია მუდგარენს იჩიებ, რელიგიურ თემატიკა, ისტორიულ მიფოლოგიებ, მუდგარენებ, თეორიებ, იფრენა გასაგებრი, იფრენ არზო თითქოს და მუდგარენს სორ საქმეს არზო. ხვალე ვარ მაორე გუსაქმურასა და მუდარე მოწეჯა. ყანარე ხონაილო, გუაუნო მაჩკენ საქმეს, მაგაითო. თვად, მარა. არზო თითქოს და მუდგარენს სორ, მარა ბოლოს მუთუმარე გეთებული. ქიმია ასე ქიმია მიჩგუნია ამარაგადებმა ვამიჩმა ქიმია მაგრამ ქიმიას რე ელემენტებ მუდგარენ ჟირ ელემენტრე წყარრე ხოლო მუდგარენ ელემენტებ რე უკულ თე წყარ ქოფუნს დო
თაშ რე ქიმია ელემენტებში რე აკონწი შეგადრე მამაო მარგალიო საქუარობა ქუმოგონა ჩი და ქუმოგონა და პოლიტიკურ მოდა ვაუ კუდელიებ ვაუ ვათეს პოლიტიკურ დო მდგარენ და მახო ვეჩი ბუგ მამდგარენ თეორია დო გამოგონება მე პატონ დო მა და როგორ მაგვა თაშ მახო მჩქილით მაქ ვარა მა მიჩკუნია ხო ვაირაგადო დო ვეჩი ბუგ მაი ბუგ მდგარენ დასვამ თქო არზო იდეა საინტერესოა არზო იდეა დაგურაფაერე ცაიცაიგე იფრე მარა აკრე პრობლემა მორე პრობლემა ამდღარე ჩკინამ და მარგალიორ საქუაროვარე დეზორგანიზებული დო მაგალითო ვიცანაშ უკახაერდუნ ხოლო ვარეს გომარებას რემშენ და ქაოსრე ქაოსრე მარგალიორ საქუაროვას ვამჩკუნა მომოგონა то дуартукма кин рахансчи вамчкуна момоконат до мучо моконат инзгма ре атеджгуа гамоцтилеба ре теджгуа арчкина ре теджгуа практика ре теджгуа политикур форма ре теджгуа намда арзо сакитхи мегваринас политикур дискуссия до канониш фарглевс канон речкино папава речкино канон კანონ რეჩკინო კანონს დემო ნეფი დემოკრატიას ლანსგუნს იკოჩ მიშნახונה პროვოკატორე პრემუშენ და დემო ნვარია გაგრე დემოს ხაიხ ანუ ჩკიო გინო ჭყვა და მოვაკეთ და დო ვარ მიდგარენ ჩკერკო ჩიკდო მიდგარენ მუდგარენ მისიონერებდო მუჭუჯოხო ფილოსოფოსებდო ფანტაზიორებო ათერგურშენი კანონი მოგონა ვაკეთა თუ უკანონო მოგონა მოდგარი კოჩი შეორდა დუჩკი დამოკიდებული და ვარ კანონ შეორდა დამოკიდებული და კანონრე არძოშ თანხმობა და არძოშ თანხმობა რენამ და ჩკინინა გოგო გინასკი და გოგო მოაკო ანარე უმთავრეს პირობა ჯერ ახლა ამის დრო არ არისო მახოლი და კოჩ მორდო მუდა ასევა მარგალიოი დრო არენია ბო ასე მართავი მარგალიოი დრო არა ბო უკრაინა ჩხუ მეურო დრო მუდა ამ დღა უკრაინაი დრო მუდა მიხო ნინაშ ჟამბეშ დრო რა ამ დრო არე თითქოს და ლოგიკურად აშ ვარენო გოვა გორდუო მაგ თე დრო გოვა ხოლი ვარდუა გოღაცო გოღაცო ხოლი ვარ დღას ვეუვაბ მარგალიოი ნინაშ მომენტი დო დრო ასე ჩკი ოდო ე ანს მარგალიოი ნინა გავაერთიანო დო სახელმწიფო და მეરેო მივხედო დო ენაზე მუჭო გაერთიანებო სი სი აკარხიანადო სი მუჭო აერთიანე ქიანასი ვაიჩ მოგონსია მოგონა ვამშკუნა თენსკმა გაერთიანება მუჭო მოხვადო აფხაზაძკმა გებრიგად მურეჩი ასე არტიან მუდას მურჯიჯო ხოსკი მუდა მიღნაო და გართაი მუჭო ხო ლიბიადო ლაით მუდა აფხაზაძკმა მუჭო გერიგებუსი პოლიტიკურ პოზიცია ვაიჩ ქთიჯდო სკან ვაიჩ მოშილებდო სოიშა შილებეჩკი დვაუნადო სოიშა შილებეთე პრობლემა ზინდუა ვარეთე წალ ტერმინოლოგია პოლიტიკას ვარსებენ ჩი ასეკო გებრიგა ჩი ჯიმალე ვორე ჩი მუდგარენ ვორე ვამგონა ჩი მოგონა კანონის ფარგლებს ქენოდოხოდას არზო კოჩი არზო ქენოდოხოდას პოლიტიკურ მუდას რეალობას დო კანონის ფარგლებს აპა არენო შვარენო მიდგავარდას კანონ თეჯგუბარა ნამდა არზო ნინა გოგო გინასკიდას ათნა ქორო თანხმობა ქორო თეშ თანხმობა მაჟია თანხმობა მოგონა ჩკი მოგონა ნამდა ათნა კანონის ფორმატ კანონს გოგო ქენიჭარას ჩკი გიშული რვორე საბჭოთა კავშირში ანუ ითირო პოლიტიკურ რეალობა ითირო ისტორია ჩკი შილებე მოდა ამ დღანერ მოდად გინმოჩხორდო ჩკინ მომავალ ისტორია მა მარგალიორ სამარგალიოფშუ ჩინსგმა სკოლიას ბაღანე ქართული ქიჩიებოდა და ის გაციგანოდე ქართული ქიჩიებუნია ენე ფიჰა მოდე ყე უნდავა გაციგანოდე ჩკიმ დროს ქართულიო მიდგა იჩიებოდ ბაღანებდო მოდა მიდგა იჩიებოდ ქართულიო ის გაციგანოდე ამ დღა მარგალიორ იჩიებოდეს გაციგანნა ეთი კათა მიდურს ოიწანას ხუთოში წანას დურინდას არზო მარა მარგალიურ სამარგალიო შუნთი კათა მიდურსინ ასიანებშო ართრე მიმდა კოჭკოსელი ჯანდო ოსუროსელი ჯანდო ათეშ უპრებას თხილიან ასიან ახაიგას და ვითომ არასამთავრობო და ვითომ გურაფილი ეფთენებდო მარგალიურ მოდა ვაგონ სეპარატიზმი და
მურშიჯო ათე თემას გეიორღვან ხოდო ევრეში გუდეიჭყანა მოდა სეპარატისტებ ხო ვარეთი რა გამოყოფა ხო აკონანია ავტონომია ხო აკონანია და ასე მა მიდგარენს როგორ კითხე მა ავტონომია მოგოდო მიდგარენა და ხარხვის გიმოჩანს დიკოთ როგორ კითხე ასე მა და ავტონომია შუბლებას კომჩანკო ლიტერატურა ლიტერატურა ვაიღუნანია რა მარგალიორ ნინაშე ჭარილ ესე იგი ტრაგედია ხომ კორეთენა ხომშილებეთ განვითარება ქორდუკო ლიტერატურაში განვითარება ქორდუკო ხომშილები მოდგარე სასტავილ მოდგარენ დოჭარკო მარგალიოჩი ანუ წახალისებული ვარე განვითარება განვითარება ვარე წახალისებული ქორედოთ გვაზრიჩ კი მო საზოგადოებას ვახორანჩ კი ვორენ ტყარე ტყარე კათაზკმა მიღნაჩ კი საქმე კი ქორთუებთკმა ვანგონა ქორთუებთკმა საქმე კი მიღნა ტყარ კათაზკმა საქმე არზო ნინა მარჩენკოჩ ბუდგარენ ჭარმოს მარგალიუროთ ის მუდაგა მეჭე პრემია ვოიდო პირიქი წახალისება გორდათ მუდგარენ ეგებ სასტავილი მუდგარენ დოჭარას იკოჩებე მონორშილებე სის კან პოლიტიკურ ამბიციებიშ გურშენ განადგურენ ნინა ნინა მუჭო გილამნა თქვა ერთიან საქართველოს მუჯამსით ვააკონა მარგალიურ ნინა ლაზურ ნინა ლაზურ ნინა ამდღა იკოროსხუ ჟირ ტერიტორიაშ ნინა საქართველოს სახელმწიფოს ტერიტორიაზე ლაზურნინა და თურქეთის ტერიტორიაზე ლაზურნინა ლაზურნინა ჟირ სახელმწიფო ანუ ჟირ სახელმწიფოს ტერიტორიაზე მუჭოშილებეჩ კი ადეშ აკო ზგუმონჯუა აკო ორგანიზება ნამ და ლაზურ მარგალიურ ართიენიშ მოხვარად გინასკი და ჟირხოლონინა ოდოჩკი ართიანობა აჩკინ კოლხურ ართიანობაში აღდგენა მოჭოშილები იუვას ათეს ვაღიარენ სი და სი გოგო გაქორთუე მარგაი სი გოგო გაქორთუე აფხაზა სი გოგო გაქორთუე ლაზი და უკვე მოივაფოქსი მურექსი ამდღა მურე საქორთუ ამდღა ამდღა საქორთუორე ბომჟებიშკიანა აკა რინა ვარე ბოჟა და გარზო ტებური ხაი ბო არზო მეზობელი ვირ მაჟია ოჯახში კათა ულირე სოდგარენ ბო ულირე სოდგარენ იკოჩი დიდა მომა სკუა ოსურ მუდასუნს ევროპას და მასარცენს ხმას ოცნებას ბო იდგონა ნაციონალი ვარე თენა მუდა მორჩიჯო ხო ათე რინა ათე რინა ჩკი ქენა აკვორღვიჩ კი ვითომ და სოდგარა მეურთ მას კი უკახაიო კახალე მეურთ მუშენ და დაჭყაფუშე მიღნა სიყალბე სიყალბე რეთნა დუჩებოლეშე იფრე ათი გურშე ათი ქიანა ტერიტორია ვამოგონა ჩკი სე ჯოხოშ მუდგარენეფიშ ითო ჩხერგუა და იბერებდო მუდგარენე ფილოსოფია რე კონკრეტულ ხაიხ ლაზებ ლაზურ ნინა მონეფიშ ისტორიად ათეს ვემუბნუათ მუთონ ჭანებ მდგარანებ და მდგარანებ კონკრეტულ ხალხრე ლაზებ ლაზურ ნინად ათნა ოგო ათეს ოგო ქენიმდირა დოგოჩკი ათე ტერმინებს ათნა ოგო გიმიბრნუანჩკი ახალ მდგარებ იმიბონა დოგოჩკი მახოჯურ მდგარან და ჩკი მახოჯურ ვარ ბოი შვაშ მახოჯურს ვართუთ და მიშ მახოჯურს ვართუთ ვამჩკუნა ბო ჩკი აფხაზა სხვა გაერთიანება მოგვა და მიშო მოგონა ჩკი აფხაზეთ მიშო ასე მა მიდაბდე აფხაზად რომ მორ დარტო ვარდათია მიწვა უწუგე ასე აფხაზასი არტო მიწმავად გვა ასე მოიო საქართველოს ვარდათ მა უკვე მომაში მოიპიკმა საქართველოს სი მთომარე კია მიწინს იყო და მა სი ჩკი მო მოგოგობო სი მა მუსმარზე მუსთავაზე მა ჩკი აფხაზაშო მთომარა გადენა ლაზიშო მთომარა გადენა და არტეგენობა მოჭიუ აფთეკიანა გვა ახარებ და ბარონ ზაზა ათი გულშენ იჭყაფუ ნოლში კოროცხვა იჭყაფუ ნოლში ნოლ თითქოს და თუმარე მარა ნოლ რე აკ ნოლ აკ მოს გუმონჯუნს არზო ციფრეს ნოლ დო უკულ არჯისუ მოთ ნოლ ასე ჩკი ნოლ მუჯოხო ნოლ რე ამდა დიპჭყადოგო სუბდა პროცესი ტერიტორია მიღნა ჩკი ვანა ვანარე ათე ტერიტორია რე ვანა ეს ჯოხო სახელმწიფო მარა ეს სახელმწიფო გინირძუ მუჟამსი ჩკი ქიმი ბრაგადვა რადიანსკმა მო ფორმა დოკო იუასტე ვანა ტერიტორია ათე ტერიტორიაშ მახორუ კათარე ლაზი აფსუა მარგალ შონ ქორთ ადნარე ლინგვისტურ
ერთიანობა, ართოიანობა, ლინგვისტურ ართოიანობარე, ეთნოსების ართოიანობარე, ათენარე. ათენების გაერთიანება როგორ მოხვადას? ლინგვისტურ ავტონომიებ, კულტურულ ავტონომიებ თვად. ათე სახელმწიფო იჭია ფართო ავტონომიას ვარზენგია აფხაზაზე, არზოში მოშურო მუთუნ ქორენია და მის არზეზე მირეკ ბესიდეს არზენგი არიგინ თაგ. სი ოღონს უკვი მინოდოხოდე არზოს დუს, ოდო იფრეს გეგმოჩანგ ოღონსი მუდგარენ სკან ამბიციებ, ქართლიშ ამბიციებ ბაორეჩკი ქართლიელებ დო ქართველებ დო ფანტაზიორე ბაორეჩკი ვამოგონაჩკი ასე, ნოლში იბჩხანჩკი, ნოლში. ნოიშე ვედიჭყი და დღას ვეუბა ადეშ კეთება, უდეშ კეთება ვეუბა თუდეშე ვედიჭყი და ჟიშე ვეჭყაფო მუთუნიშ კეთება. არზო მუნერ ავტონომია აღონუ აფხაზას, ათიჯიგუ ავტონომია გოღუდას მარგაის. ენა ასე პოლიტიკურ საკითხო მუდგარენ, ჩკი ვამკონა ავტონომია, ინა ვამკონა იჭიებ კათაბო, სი ვამკო და ვამკო სი მიგოკითხეს, ვამოკითხუნათე საერთოდ მუთუნ, ამთი საკითხეს მუთუნ ვამოკითხუნა და თითქოს და ჩკი მუდგარენ გერმანიაში მოდარდე ჩხუბ რევოლუცია დროს, ლენინის დროს, ანთა ჩხორო ნამდურ ლენა ვიტოშკვი, ვიტობრუო, ვიტოშკორო, თი დროს მორთელს გერმანელებ დო უწუეს ქორთუებს და გაგმოცხადეთია დამოუკიდებლობა ვარა თურ გენურსია და ადე ტერიტორია მედენუნია და ისინი თქმა მოჭო არცერი დინახალე ჭარეს დამოუკიდებლობის აქტ ეშდო ხუთის და ეშდო ამშო ოჭმარეს ჭარილი საქართველოს დამოუკიდებლობის აქტი ანთაზბრო ანთაჩხორო ვითობროზა მიჩინ ვაულიამოთ ბუთუნ დამოუკიდებლობა ბოიდო ეთი სიყალბეს გეპუნჩკი ასე გამსახურდია გაღადგინა სახელმწიფოებრიობის დამოუკიდებლობა ვაგვამოდ გამსახურდია გამსახურდია გაღადგინა ანთაზ ჩხოროშ მითობრუო წანაი სახელმწიფო და ის სახელმწიფო აკოც გამსახურდია აღადგინა ის რაც დაიშალა მუ აკოცუთინა აღადგინა და უკვე აკოცუთი ხოლო მუშენ და სიყალბერად ნაიფრე სიყალბე სიყალბერეჩკი გალე ფაქტორებით რუსეთის იმპერიარდო ოსმალეთის იმპერიარდო და გერმანები მუდგარენები ათე მოლაპარაკებად გირთ ტერიტორიებს და ეთი ტერიტორია გორთილ ტერიტორია ბინასკან ინაჩკიმით ერჩკინ მუდგარენ პოლიტიკურ ერთეულ და ათე პოლიტიკურ ერთეულ აკოც ბოლიობოლო მუშენ და ვაუხთე საფუძვე ადიგუშე დიჭყანჩკი ნოლშე ლაზურ მარგალურ შონურ ნინა ანარეჩკინ პრობლემა ათე პრობლემაში გინოჭყვადუა შილები კანონის ფარგლებ ათე კანონ რე სახელმწიფო ლინგვისტურ პოლიტიკა, სახელმწიფო ლინგვისტურ პოლიტიკა სენა ეშათამილა. სალომე ზურაბიშვილი თქუ ნამდა სკოლა სოკო იუასია გურაფაკ. მე მოვარაგადე სალომე ზურაგადე მოდა სამარგალოს მოდა მეჩათი ავტონომია და მოჯოხო რეგიონალური სტადო მეჩათია სალომეგი ვარაგადე დიო თეგუშავაჭკომეს და ინა უთყვაიგო გვალევიუნდესე. ასე წარმედგინი თქვა სახელმწიფო პრეზიდენტის ლანძღუნა და გორანადე მამოძღოლიანა როგორი ასე მამოძღარენს იციებ უკეთ იგუშა ადიგუშე მიჩკუდან ოგო მიწკმა მიყნაჩკის საქმე არწოდის მიძგმა მიღნა ჩკი საქმე. ჩკი საქმე მიღნა ართ ქართლიშ ეთნოსიშ გაბატონება ძგმა. ათეს მუკურე რუსეთიშ გიორგიევსკი ტრაქტატი და ეთებრე შემოურ ჩკინ სიყალბე. მარა მუშარე ასე საქმე ათე თე დღალეს მუშენ ერჩკინ დე თემატიკა გაენა ვიჟგუშე ვერჩკინ და ასე შენ და ისე ვითანთ აპრილი ვიჟგუშენ. საქართველო უკრაინას ქიგიე ქეგაუნდო მოდაშა განაცხად მიშაღალი ევროკავშირის გაწევრიანებაში. ევროკავშირის გაწევრიანება ენა დიორდუ ვიზალი ლიბერალიზაცია და ეთის მუდგარენ კანონდებლობა ართიანსგმა დახვეწა ჯოხოდეს ქართული ამი მარგალურო მონჯორე და ანუ საქართველოს კანონდებლობა უკვე რდას მოძგარანე რომ მეგურაფილ ევროპის სტანდარტებს. ოდო თეშამიშუს ლინგვისტურ პოლიტიკა, ლინგვისტურ პოლიტიკა.
Arzo suç Avrupa üzerinde arsebren te lazur margalur şonur nina da te mağorun te arzo suç var çıkın ucu şu uç kuna te. Çünkü te iş azır şuru vardı do. Ates gurapleyen de do te aç arili yapma do zut he atek. Mara Avrupa iş aklın ti poz do Avrupa mudas ve şuleb va ugupleb a dina halen politikul sistem aşa meşe gaz do mudgaren ay zule bit muda forma vetku az do mudgaren mujamsit. Din axalı sazogatlıyabas varı politik olarak aktif olma, politik olarak aktif olma çok hotis bunu. Müjamsız katı suç musiciye buna. Müjamsız katı işe işe karu katı do sak meşman giyor mudgaren emosiyor mudam eur çiye bado mudgaren filozofiya do mudgaren mitolojiye ne en az politik olarak sazogatlıyabas çok hotis kase majiye sapı kurşago Teknoptad. Yegovel amdusel gakurts khunuy zepiro koitsin sarzo mudash biblia sarzo mudas so mucharo. Mara margali aktivistis gokitkhe var kanonuch vartmudavuch vartmudavizo mudgaren mudgaren epis vorechki yaze kinulir fantaziebshat ha ade chieba chuns vantanashki yas. Atash namda ase sakortu ganatskhadab ketebul Mudgaren kitvare pre mojgonildo ete ate problemas ate sakitxis senochar motkhovnare artart ninepi sakitx ninepi sakitxre ate motkhovnas do ujinena sazogadoebas sazogadoeba vemitkhuda vua motun motun skolias gurapa chki amasachirna motun sho skolias gurapa vare ninash gilmas kiledar mekanizm. Emer içiye bedem ezoriye mara koç vavur çıkılıyor. Nina veknaz ki du kurapa, ninaş kurapa, ganatleba okordaz, margalyur ninaşa. Margalyur okordaz, kurapa. Etin zgoma funksiya ve miyaç ninaz da. Sen ay vab, liyap. Etin zal politika mişeğiz Türkiye'de lazur ninaz meçiyoruz eşmoladık. Ko midgaz suru ilugunu yavan, şevulebna niya digurvan lazur ninamara Ya birvel etapı sebebi emosiyur mudgaren rduko do ha mudgaren mara sode mişegesin diye dikildo kvalye vamiz zustad mara arto jir skolyasre te gagotil te lazonas kvalye art vamiz jir mudasre skolyas te mudgaren gagotil do te an kvalye mutumare ate variantre tak mara enareti sazlugadoy bas sode met vekimine met vekimine sigi Avrupa uraga kortuz namda poşiya kovarabas koyaz bara gemşeğiya kasagebreniya margale vagoniya teş mudgaren gansakutrebuli status gansakutrebuli mudgarans vetkhinaniya da mara inas kho vaushken dinakhalenam be ina ichibnan da kokon vagon mudgaren gagedidi ishe mudgaren gagedidi mudgaren vara khotkuya boy mudgaren vara khotkuya boy ge mudgaren gokurs khasia salome zurabishvi tkuchkin gagurtskhina palyo margale pish gagurtskhina palyo tku namda ate problema arsebensia salome zurabishvi zvautkhval skolias gurapha salome zurabishvi tku politikur ganskhadebaket es ichagreba vodo dinunia do atna veshilebenia tku Salome Zurabishvili, საქართველოს პრეზიდენტი, თქო, დისკრიმინაცია რენი, ათეს ჯოხოთა, იურიდიულო გეგნიონე Salome Zurabishvili, თენარე განცხადება, პოლიტიკურ განცხადება, ნამდა მარგალიურ დინა ღურუნიავა და ათეს მუკოჯინა ოგონია, მუკოჯინა ოგეს იგი ვაგა მუკოჯინე ვარა თენა მუკოლი ვაფირდო, ათი გუშენ ღურუთ, არასტორ პოლიტიკარე სახელმწიფო, ათი გუშენ ღურუ მარგალიურ დინა. Ადნა თქო Salome Zurabishvili, სკოლა ენა უკვე Formare, ate format atna ataş iragarde da atna artiyans kum ateş mobuna pa diskriminasiya do atna vara guba ketatiye o. Anare forma ubrayat vara. Yuridiulo, politikulo, enare vebertiye dokument amtkitsen Salome Zurabishvil namda diskriminasiya reniya. Atna problema reniya tes içiyem Salome. Politikur ganskhadeba jokhotes. Odo, burjokhoda acheme bare da midgaren da kumurs da kharche archevnebi izros do modgaren თქუანს так მარგალიურ ნინა მიდაკია ბოი მიდაკ თქუა ბოი მიო ვაშაძე ვაშაძე ამ დღამ უსი ჭიებს ორი ამ დღა ვაშაძე ჩლიბენოჩკი ასე ათეცაი არასერიოზულ მუდე ვაკეთად მიო ხოთის პროგნოზებდო პროგრამირებ საკვარუაჟ ნამდა ვაშაძე მუდგარენ თქუ ზუგის მიტინგის
უნდა იყოს ოთო არის რომ მდგარა ეს არის სამიტინგო თემატიკა მაბუნაფალო ღორჯოების მაბუნაფალო ასე თუ მიდა გულა ლასანია თუ ინათქუ ინათქუ არ შეიძლება და გარზო მიფერულანას კი არ ჩენებს გმა ენა ვარია პოლიტიკურ განცხადება პოლიტიკურ განცხადება რომ მჟამს პოლიტიკურ პარტიას ლიდერ ოფიციალურ ბრიფინგის ვარა მდგარენს იჩიებ კონკრეტულ იჩიებ საზოგადოებაში მთელი ქიანაში იჩიებნან და ათაშ ათაშ რენია მდგარენია ეს არის პოლიტიკურ განცხადება და მიტინგის ნარაგა სიტყვა ენა მუთუარე მუშაგადრიასა მამაო ალბათ ეს იაუნაზე გვარამიაშამდე გვარამია გვარამია იჩიებონ ეს იჩიებ ილია მეორე ხოლე მუთუ შხვათკუ მუთუ ილია მეორე ხო, ვთქვა იმუნ ილია მეორე, ილია მეორე და გვარამია არც იჩიებ. ასე ილია მე და გვარამია გляхаგორე და ილია მშენ რეჯგი. ათე ეს დინახალე. ოდო ათნა გვარამია იჩიებ და ილია იჩიებ და კეთებული აქვს ქართული ოცნება. მუმუდარე და გასე ვეგე მაგ მდგარენ გიშაგორუა ინავითო მდგარენ ინავითო ინა გляха ინა დარჩენ ჯგირებორედია და ათე გიმორინაფას ოცადუნადო მასე ადნებს სუმხოლეს კენმონყორა დიხას კოდ ნაციონალებს და კოდ საპატრიარქოს და კოდ ოცნებას ბიჭი რეალურო ეჯდები წანა რა სახელმწიფოებრიობა დამოუკიდებლობა რა და ეჯდები წანა ეჯდები წანა კოროცხვა ასე და ბიჭო კოროცხა მაგა ეჯდები წანა რა ჟირთაობა რა ბიჭი ჯდვი წანარი ადნა ვარე კეთებული და კეთებული ვარე ვარ ხოლო და ჩიბა ხოლო ვარე ბუბრე და მიშათამილია მდგარენ სალომე კემშატ ვარა სალომე მანგირო მედა იაგვარდუ ზე მედა მარგველაშვილის ვოუთგვარენა საგაშვის ხოლო ვოუთგვარენა ხო ასე მდგარენს ვართუდუა მარგალიურ ნინაშოვა ნტყრაივა ასე საგაში მიშე პირველო ხობიში მუსიკალურ ფესტივალი ეხინ თუმა დიჭარ მდგარანებ ციგნებ მდგარანებ ახაი მარგალიურ ბირებ ჭარეს მდგარანი რთულე მდგარანთ კეთებული შრო უკეთებულია ათე მიმართულებათი ვერაგადე მარა ენა ხო კომბრიებს ჩკი თქვა გოგონ თაშ ხოლო თქვა სანდრა ხოლო სანდრას მარგალიურ ნინაშ პოპულარიზაციაშო მორჩიჯო ხო უმოსა აკეთებულ ვიდრე ილია ჭავჭავაძეს კონსტანტინე გამსახურდიას ვიად გამსახურდიას ილია მეორეს და ილია მეხუთეს მარგალიურ ნინაშ პოპულარიზაციო თეს უმოსა აკეთებულ ვიდრე ათი გინოკოროსხენთი კათას ხნარი რეალობა არა ასე მუშარე საქმე და მუშარე და საქმე თქვა ვედეკვირი და ვარამია თქო ამდა ჩვენ დროსაც იყო ესო ეს თემატიკა იყო და ათი გუშე მიდაზა ნარაგად მოსიჯო ხო ვანო მერაბიშვილი ნამ და ის და ვიდეო ხოლმე მიიღა გუიდო მუდან გუგოძრან თი ვიდეოს ხოლო ვანო მერაბიშვილი ჩიებ ნამ და ჩვენ ყველაფერს ვაკეთებდით რომ ეს საკითხი არ დამგარიყო ვანო მერაბიშვილი თუ პოლიცია ჩვენ ჩაშ თიმზგმა მინისტრი პოლიციას და ვანო მერაბიშვილის და მეგის ქარდაშ პოლიცია ხომ ქიჩუნა მორდო უნდა ტერორიზმი დო აიქნა თქვა და ატრი რეკონსერვე ტელეფონდო ავტოდეს პოლიციის კონსულმა მუშაგადრე მამოგო ეთინს გმა მიშ სახელმწიფოში ტერორ ნაციონალების დროს მიშთეს ტერორ დოდეს საბუთებ ხოლორე ადაშ ნამდა მუთონ განსხვავება ვარ აქ ნაციონალი ოცნება თუ საპატრიარქო და სუმხოლო ართრედე სუმხოლო ართრე ათი მარგალიურ დინახ კონკრეტული დინახალე და არჩენ უგი თქვა გიშაგორი დასე მის ლებია უორს მის მოდა უორს მურჯა საძივი და ხაჯაბო იშავარი აქ საქმე ათი გუშე რეალობა თეჯგუარე რე არ პოზიცია სალომეშ მაჟია პოზიცია რე გვარამიაშ მოგო აკეთა ჩკი მოგო აკეთა ჩკი
ათე საკითხ, ათე თემატიკა მოურს ევროპაში, ევროკავშირში. ესე იგი, ჩქი ოკო მიყუდან საქმე ევროკავშირწკუმა. ევროკავშირწკუმა მიყუდან ოკო ჩქი საქმე დო ქვეჩუა დოგო ჩქინ გაჭირება. გაჭირება მურე. გაჭირება რე ენობრივ დისკრიმინაცია, ლინგვისტურ დისკრიმინაციას გუმა მიღნა საქმე. ოდოთეშ დამამტკიცებელიო, ქეაშ საბუთეფრე დიარდა. ქეაშ საბუთეფრე, ნამდა მეურს დისკრიმინაცია, იურიდიული საბუთეფრე არზო. კიე ემოციურ მუდას ვეფჩიბოკ, მარზო იურიდიული საბუთეფრე მიღმარზო. თავრობაშ პასუხებ მუდგარანებ მერიაშ გამგეობაშ. ქეაშ მუდაუხთ ეს ისტორია დო ათე საქუარუას ისტორია უხ იურიდიული ისტორია. ოდო შემლებნა, შემლებნა თე დამტკიცება ნამდა სახელმწიფოს რე ლინგვისტურ დისკრიმინაცია. თო მაგალითრე ჟირ ამარ ასიან დღალეპის მაგალი დაართრე სალომეზურაბეშვილ განცხადება დო მაჟიარე პოლიტიკურ ნაციონალი ვარენია გვარამია, ნაციონალი გვალია ნაციონალი გვარამია. გვარამია რდუ ნაციონალების განათლებაშ მინისტრი. გვარამია რდუ ნაციონალების პროკურორ, ასე წერმედგინი თქვა ათე თენეფიშ ხეს მუამბე უაბოდო მუნერ ტერორი უაბოდო ასე ყოშ ათეს იჩიებონთეს გმა თენე ყო მუნერ დაუნდობე ხაი ღიბაბოდეს თინს გმა ასე გუშინა დე ვეკეთებო ასე გუშინა დე ვეკეთებო და სახელმწიფოს გორილაბ არძოშმუს მახუჯურ ვარიან მუჭო გეშათას მარგალიურ ნინა ათე პრობლემა მუჭო მინცხას ადე ნინა გო გინერდას ქორთულიო ქორთულიშ მუდგარე ნაერ სახეობად ანუ მაიჩივუკ ნამდა მარგალიურ ნინა გოგო გინასკიდას კანონიშ ფარგლებს კანონრე ევროპაშ რეგიონალურ ნინაშ ქარტია ატარე კანონ დახვეცი ჭარირებოშ რა მა მოყობ ჭარებო ახაი ვარა შვაკ მოყოჭარას ახაი ადა ჭარირედო ძუ კანონ დოკუმენტრე ნინეფიშ ქარტია 1500 ნინეფიშ გინოსკილა და სკოლიათ ვარე ბოშე ჩიება მიოტეთ ჩიება სკოლია მოკონა სკოლია ვამოკონა ჩკი მოკონა ნინაშ გინოტება ნინაშ განვითარება მოკონა რინა მოკონა ჩკი მარგალიურ ნინად ეს სკოლია ვასაჭირ ეს ასაჭირ საზოგადოებას თანხმობა და კანონს ასახულ, კანონს ასახულ საზოგადოებაში თანხმობა ნამდა ათე ტერიტორიას, ათე სახელმწიფოს არსებელს მარგალიურ ნინა. მარგალიურ ნინა რე მარგალეფის თვითყოფადობაში თავარ ელემენტი. ჩკი მარგალიებორეთ მარგალიურ ნინა, ქორთულიო მორაგადე კოჩრე ქორთ. ქართველი ვაორეთ ჩკი მუშენდა ვანგუნა ჩკი თანხმობა ჩკი ქორეთ ქორთუებ და ქართველებ ჩკი ქორეთ ქორთუებ ქორეთ ქართველებ ქორეთ და იძგმა აფხაზა ხოლიოგო ქართველიოგორ დაძბოი მამუშენ ვორ და ქართველი იძგმა ათე პოლიტიკურ სისტემ არე სიყალბე მაიჩი ბუბოი ვარეთ ინა ათე პოლიტიკურ სისტემა ვამუშენს მა ქორე ქართველი და აფხაზა ხოლიო ქართველიოგორ და სომე ხოლიო ქართველიოგორ დაძბოი ხომ ქორე ჩკი მოქალაქეებ ათე სახელმწიფოში მოქალაქიებ ქორე და არზოგი უას ქართველი არზო ეშვარბე მა ქართველი ვორდა და დააჩენ არზოს სკოლია და მა მუთუმარიიო ბე ქორთ და მარგალი არად ქორენო ა ქორე არდე და იძგმა მარგალიურ ნინა ტიპჩუა ჩკი სახელმწიფო ნინა გორდას იძგმა მარგალიურ ბე ქორთი მუშენ რდა ბე ნამრე მეტნინა მეტნინა რდა სახელმწიფო ნინა მარგალიურ ქორე ჩკი ქორთუებ და რდა მარგალიურ ნინა სახელმწიფო სახელმწიფო ნინა ჯგირ მუდა გოდვათ ეს ქორთული ნინა რენჩოდენა მარგალიურ ნინა დო იჩუა ჩკი ქორთულიო მუდა მარგალიური იჩუა ხომ ქორე ჩკი არ ხომ ქორე ჩკი ჟირ ხვაორე ჩკი იო ჟირჯიმა არტვარებო ჟირჯიმა არტვარებო თყუბჯიმა ართო არტვარებო სხვადასხვარე ჟირ კოჩ ჟის ჟირ უფლებაო ჟირ საბოთო ჟირ დოკუმენტო და არზო მუშ მუდაო ხორუა ჟირჯიმას ხორდო მარგალი ართო მონერორე არტ მონერორე ჟირვორედო ჟირვორეჩკი მაიჩევ გლაზი მარგალი შონი აფსუა ქორთა ხუჩა ეპოროს ხმა ნამრე მე ხუთი დოარ არტ ქორთ ხუთ ვორდა თუ ართ ვორდა გოი
Ata eşi aset en adı, mure koli aset eş, muire gadi aset eş. Ayın aset ma tez, ipşi bu kumara tez, bu da bu koç var et eş març gibi. Amdra ogor duko politikur aktivu ba, amdra var gogado gogato da iriat. Akciye bakor duko moda mutfijeko. Konkretul motxualiat. Regionalur nine piş kardiyaş ratifikatsiya to ninaş status. Regionalur ninaş status vare ninaş mudgaren forma majia xarisqovano vignirtu margalyor nina. Regionalur ninaş status joxonamda margalyor ninaş territoriare samargalyo. Margalyur ninaş teritoriya kovare Gurias, Gurias ho veçibna Margalyur, çünkü Gurias magonan da Margalyur nina ginas kitas do imeretiz do kahetiz do mudas ho va magonat nina çünkü do ya ho ara realyur rek bemurse Margalyur nina çiyeba. Sa Margalyos meurs Margalyur nina çiyeba. Odo sakhimtsipo ogo ejopas valdebuleba namda Margalyur ninasho Teritoriyaş tkhiluwa. Abashas ogo valdinas Margalyur nina. Adi guşen Abasha Edmurs Samargalyos region şado adi region valdinas nina. Konkretulo sakhimtsipo içiyeb nanda yuridiul upleba. Adi nina iş gimorina paş. Gimorina paş skolya, skolya, vasat bunda skolya şambe vare boşak. Yuridiul upleba re namda ma ogo içiyeb Margalyur ninat irdikhas. Սախեմցիպո ուրդիրտովա խոյ, Սախեմցիպոս գումա, մերիաս, գանգիովաս, մա մարագատ է դասոգով, մա գանցխատ է մաճար է դասոգով, Մարգալյուրով, թենա յուրդիվուլ դոկումենտով որդաս, Մարգալյուրով չարի գանցխատ Ենա իսվանիշտ ենցքի Մարգալյուրը գոպ չարատ, Մարգալյուրը գոգոմագոյի պշուղակ բեք, գոգոնդա մուդա դիչի դո մուդա չար մարա, քորդուլյո, ենա վար է մուդա, մարա, կոչի սոգով ուղուդաս ուպլեպա, նամդա, Ma kumogono, egebda ma vamçkuda sesiro kortulu, egebda Margalyur ma kopçarema. Ati guşe, ate çki Margalyur naçara ganskadeba, okordaz yurudiul dokument sa Margalyos teritoriyaz. Sa Margalyos teritoriyaz, oko mişaz, Magalito, Mudgaren, televiziyaz, Margalyuru çiyeba, adna vuvasoko kul mida gvaramiyakolo veshabazdo, Vatku asu gati guaramiye şişe otkiler mekanizmre dinaj status. Guaramiye şişe do salome zurabi şişe do vahşadze şişe oko vavorda çki damokide bul. İna mustkuvans etiz kelu atkozad, iz kelu dirtad. Eş var et moda sazugabdu eba do sakhemse pöbri ve monski. Çki oko elu dirtad kanons. Bu kanun çe vuku vurda damokide buldu. Tek kanun re sazıgadu veş tanxma ba. Çki yataş vurdu tut ez du vart vavurdu tut gide. Margalyur nina ginas gidu ate format koyra gado. Ninaş karti yaş ratifikatsiya. To ninaş status. Ate ez vatkulen da tkva varet paton margal aktiviste. Vami çıkma tkva varet margal artiste. Çünkü kopt kulenda dinaj kartiyaj ratifikasyas dinaj statüsü zir motxonar eden var etkim magonil fantaziya, tena var etkim teoriya, tena var etkim filozofiya, tena re yuridikul politikul xedva dokumenti do atashi kete babu ab tena kete bak gogonat ku ateşda. Ateş agordas bishavana bir UNESCO Eurokavşiri, Eurosabtio do atashi kete babu ab tena atene piş Çartulubat, atine bego mişep ona da koçki te proses işe. Midgaren skuma vam udan o koçki sakme art, midgaren ketil çgir koç, midgaren. Oh mu çgir koç openiye mudat kuva, mudgaren margalyur şedo. Çki da mozkvana midgaren da garçom nepsin te amuşum okona çki bu. Aş vekete babu ba, aş vare sakhim sipo bu. Şuro, şuro, bagaytu ate çokholi, çokholi, kom çokholi. Ate kurtulina az mudgaren mudavuğu da kurtuluyo koç mudgaren samuşat. Ase sakortuğu samuşa var ya arzu Evropa şare kinotsum ilk atado biz muşok oskan kurtulina. Kurtulina az oguruan bağanası muşu mi sogimadır. Margalyur nina sogimadır tut magizin tutadı. Ogu tutaya komsiz ma sogimidir tutmadır na.
քորթուլինա, եվրոպայից մշակման աճի քորթուլինա, եկե մա Գերմանիայից մշակման քորթուլինա։ Գերմանիա խոնքորը պոլիտիկուր ցենտրը եվրոպայից ուզլիրը սախմծեփո խոնքորը Գերմանիա։ Գերմանիայից մշակման մուսոգ մոդերտն աճի Գերմանիայից մորտիջոխո քորթուլինա։ Amare Mezobekiana, Mezobekiana, Turke, Turkecha, in Asikins, Europa, Arzo, Mudashe Gilis, Samusha, Turkecha. Turket is so good modernatki, Kortulina, Mushomogaski, Turket is Kortulina. Mutunjava Mazajirnatki. Kidegurid as a mammus if she look. As a mammus blanket is quite kidegurid. Turket is Lazurnina Gmodirtunatki, Lazurnina, Margalurnina Shirchina. Թուրքեթես գմոդերտնա մշենդա թուրքեթես լյազե բոխորանդ ու լյազե ուզիերես էթնոսը թուրքեթես պոլիտիկուր ու էկոնոմիկուր ու իրիներո ուզիերես էթնոսը թուրքեթես լյազե դո լյազեպս կմաչկի քորթուլի վեճուա դո լյազեպս կմադո վար մարգալյուրո էսեգե չկի թուրքեթես լյազուր մարգալյուրնինա չկիրոնս ուզիերես դիասպորարը Գերմանիաս լյազեպի դո թուրքեբի Germanias, anos kagur Evropas, uzlieres diaspora, vizgan 8 milion sharena Turketis mode mokhalake Germania. Esegi, ki Germanias khoyo gmodertna Margalyurnina. Ate ana kobzirato gochki ate ate mudgaren mudas vorechki enokhvilir jvesh mudgaren идеологияс до аворцке дате пас до енаджги рас теж гарда холе ма мозгитин дасит ква туркет изре хуто шантас абхаза ну абхаза дикорос хуаташ тват абхазур диаспора ре содгарен хуто шанташа туркетиш территорияс асечки абхазур диаспораша монинат гишаптачки асе мич мит միտոգո գիշապտաչկի աբխազիդ խոմ մապնա դինապե աբխազած կմա խոմ կմոգոնա գայերտիանեբա թե աբխազեպս կմա տերիտորիուլի ու կուլտուրուլ իրները խոմ կմոգոնա թեյս կմա կոնտակտ վանկոնան ու աբխազած կմա կոնտակտ վեու ուրտիերտոբա վեու դա մուջոյուա բիչկին գայերտիանեբա դո միտ մեպտաչկի ասե քորթուլինած մեպտաչկի աբխազաշա քորթուլինած չի աբխազաշա մարտինա քորթուլ նինատ մեպտաչկի աբխազուր դիասպորաշա թուրքեթի վար բադո աբխազուր դիասպորաշա չկի լազեպի գիշմարտինենա լազեպի լազեպիշ մոխվարա չկի շեմլեբնա աբխազուր դիասպորաշա գեշապտադո աթե կաթա չապտաթե պրոցեսի թուրքեթիշ լազեպ թուրքեթիշ աբխազեպդո թավորեն աբխազեպ մուշմադիդա պերսպեկտիվա ինսխումո Margalyur ninat. A Margalyev baganes mucho dagurvankia, Margalyev baganes mucho dagurvankia. Ki mucho dvoguruat baganes ena majia etapre, masma etapre, mankha etapre mucho dvoguruat ki baganes. Baganes mucho dvoguruanti esakit vegexe amdra, amdra gexe musagir. ისტორიულ მომენტრე ასე ათე კომუნისტების დროს ხუნდეს ასე ეს მახან მა ხვილი ბუაფოთ მურჯოხო მიდა ზურ ყარაცხელია ურთანს ეგ მუდა მურჯოხო შვიადის თორეგია და მუდა ვათხო მიდა მურჯოხო სტალინდო ბერიას სტალინდო ბერიას ურთანს და ეს სტალინდო ბერიას ხვილი ბუაფოთ ხოთ ყარაცხელია და ხოთ მად და დანარჩენ არზო მარგალი Stalindo Beriyash droz. Eti proces, eti budash Isak Juaniash mudat gates Margalyur sakitx mis mospes. Fizikuro mospes. Margalyur sa tematika, Margalyur problema fizikuro mospes kommunistebis droz. Ade demokratias proces re ase. Formaluro dreno tashro tashro mara ade ishin tashjo khod. Atavre მეურთიან და ჩიება მეურდა რახან თავრე კიმურდა დემოკრატიული ჩუა ასე ერთკინ მაჟია შანსი ჩკინო მაჟია შანსი ერთკინდუ ვამგონა ჩკი ასე შიში ნამდა მიდგარენ მოურზდო პილნადო მოხორვანადო მოდგარენ ფიზიკურ მოდაშ განადგურებაშ საფხე ვამგონა ათე შანსი ვეგ მიბრინე და ჩკი კულტურული აი წახოლე ხვეს ხომ მედები ისაკ ჟვანია დომედები
ასე ვარხונה მითინს ასე სახეს უტახונה სახეს უტახונה კოჩის და დუკიანა საქوارუბაში საშველებას ვემეჩანა და დაშკვიდუანა კოს მშოგასი ამდღა კოჩის პილუა მშოგ ამდღა ტელევიზია ყათას ორგანიზებას გუკეთენათ აქ არზო პოლიტიკურ პარტიას უნს მუშ გრუპებ იდეოლოგიურ გრუპებ ამდღა მშენს ინტერნეტის საზოგადოებას და ასნეზო ora gada buana gliakhas ko sakhes gudakhna do gezu sakme vagaketebe gu mnaz merchana moti jo khozi mitive mi vilay dirtu mitive mi gqareb do ena separatist renia tkuana ina mudarenia vado dor blokuna vari amdga saqiro politikur likvidatsia kochish ali gushen chi amdga atesai modasvore amdga tkuash epokare tkuva doko migetanas yate brzolia ჩუად მიბგენჩკი მუჟამსით გიმიბრინუან დემოკრატიას ჩი გიშაფთა დოგო საერთაშორისო მარგალიო საკითხოგო გინირთა საერთაშორისო პრობლემად ოდო თიშ რაგადრე მოგო ბესო ჭარონს მოდა მარგა ბაღანის მუჭო დოგურვათია მარგალიო ამდღა ვეგეხე საკითხ მუჭო დოგურვათ ბაღანე ამდღა გეხე საკითხ თანხმობაშ მარგალიო ნინა რედოვარ თეკიანას მარგალიურ ნინა მოჭოთ დამოუკიდებელი ნინა რენოთენა ქორე თენა თაში თუ ათნა ათაშიკო ქენიჭარას მუშენდა მეურს ამდღა ინვენტარიზაცია ჯოხოთ ეს ეჭარვა მი მურედო სორე ათენა ევროპა თხულენს ეს სტანდარტიზაცია ჯოხოთ ეს სვანერო სტანდარტიზაცია ჯოხოთ ეს და ათე სტანდარტიზაციაშა ენმაჭარანა ათე ტერიტორიას მირე ათე კათას მონინაუ მუ კულტურაუ მუ პოლიტიკურ თვითმართველობა ავტონომია ვამკონანი აბა თვითმართველობა ხულიან ზერგოჩენტე ამ მურე ავტონომია ვარანობოშა თვითმართველობაში გამეთარება თვითმართველობაში ქარტიაშარე ხემოჭარი თვითმართველობა ვარანო ავტონომია მურე აბა ალი თვითმართველობა ვამკონანონჩკი ჯერ ვამკონა მარად რენთე მექანიზმი ქორონო ეფექტურ ასე ჩი ეკონომიკა მიღუნა პოლიტიკურ სისტემათ ნა ჯგირენო ვარე ხა ჯგირ ვარე ჯგირ და ხომ ოთირალერენია ოთირალერენ თქმა ხომ და ჩიება გო მუჭობთირა და მუთფთირა და პოლიტიკურ სისტემა ანა მუთფთირა და მუჭობთირა თიშახ ხომ კიმიბრაგადუა დგო მიორეთ ბეჩკეთ მათერალე მათერალე ბორე ლაზე მარგალე შონე ბაბსუა და ქორთ ადიგუ შეჩკი ანაგოი ქენ ვოჭარაბუად ქორთვის სახელმწიფო კუმოგონაჩკი ართოიანობაზე ნახო ვაირაგადო დარტიანობა მოჯოხოთ შეშაბღობად მოჯოხოთ ცხენწყალს მოდა შაბღობად მოდა ახო ამ თქვალთან აგირაგადო ნამდა ქენ მოჭარად კანონს ნამდა ათე სახელმწიფოს არსებენს მარგალიურ ნინა ათე მარგალიურ ნინა გინასკიდას ათე ტერიტორია კი დასგო მერჩკინე ტერიტორია ათე ნინაშ გიმორინაბაშ ტერიტორია თე ნინაშ გიმორინაბაშ ტერიტორია არის სამარგალიოშ რეგიონ რეგიონ თეს ჯოხო რეგიონალურ ნინა ათე ზოგო აშუას ქორთუები შემადე მდას ფორუმ ჯერე ქორთული მოდადოდე მეურს მოდგარა ნირზდო ასე ვა თენებსია ჩკი მდა კიმებჭადია ნინაშ განვითარება მოდგარენიაბა მორთი ჯოხო ენა უკვე ფარაინია ისე ხარჯები ფარასომ ღუნანია ჩკი ბოდა მდა ჯოხო მარგალიურ ნინაშ შო ფარასომ ღუნანია თა მითონდა ათე სახელმწიფო თენებიშრე თე ფარახოე თინებიშრე დო ა ჯგირ მარგალიებშო ფარა ვამყონანია ბო ჯგირ მარგო ბაიყონა თქვა მარგალიებშო ფარა და ჩკინ ფარა ჩკი გუდომდეთ ბო ჩკინ მარგალიებშო ფარა ჩკი გუდომდეთ ოდო თქვან ფარა თქვან გაჯინეთ ბო თქვან გიანად ბო ჩკინ ფარა ჩკი მოყოჯინე ჩკინ ნიაზდო ჩკინ რეგიონ ათი ათეს ჯოხო თვით მართველობა ოდო ჩკი მიყუნა მაგ ასე ასე ჭიჭარო თენა ასე იჭარო ასე ევროკავშირშა მიშულაშ მუდამეურს განხილვან თე პროცესრეთა ათი ათნარი ასე ისტორიულ შანს ასე ყი ნიჭარინას თე ასე ყი უას თენა უნივერსიტეტები ვარა უკულ მუთმოუა სკოლა მის მუშოგო სკოლა სკოლა მუშოგოსი ნინაშ გიმორინა ფავარედა სი ასე ჯი მარგალიურ ნინას მარგალიურ ნინა მოჭო დოგორვათია ბაღანებს
Մարգալյուր նինա չկի կուտբոգ ուրետ բաղանևս, ուգույն մուսորդնա թե բաղանև Մարգալյուր նինա, թինաք եմեցիտ մատքվա, մուշողոգոնա, մոտիվացիա մուր էլ հագասի, մուշողոգոնա, խոմ մարագադենանոգ, վամոգոնա թե նինա դա վեգուրուման, Սիկուտուրագատ է ես կանսկուված Մարգալյուրը, Սիկուտուրագատ ես կանսկուված Մարգալյուրը դո ուկուլի ակտիվիստի դո ուկուլի է չէ Մարգալյով բատո մուտգարնով ավոյդ, իրոս կանսկուված վագուրգուված է Մարգալյուրս, ատայչ, ո չկին պրոբլեմա արը նինաշ գիմորինա պաշ մեկանիսմ, թավար նինաշ գինոտեպա մոգոնատուվար մուդամոգոնա լյապ, լյապոգոնա սագրանտո պրոգրամա, դե կարթայն Մարգալյեպ ուգուչ արունդանի տեկ ծիգնեպստով, պրոգրամեպ, ժուրնալեպ� լազետիս դեցիքներ վեկ միջամումով, կոչ, կոչ, մոծիր մուջոխոտիս ծիքներ մուդազվոր լազետիս դո, հավ, դեկուրի է, մզմա ծիքրենի է, լազուրով, չարելի է դո, կոչ, վայդուլին սիատես, թե ծիքներ բարզո ստամբույս Սակուարուվաշի իմիտացիա, ոտո թուրկետի գեմշեղ նեբաղոբլովիտ սկոլյաշատո մուր է գուլթետ, պրոբլեմա, կուտոսկիտ խոմ, կուտոսկիտ է պրոբլեմա, ուարես է խոյանու, թեք, բոտիչ դո գեպարճակ թե թեմատիկակ վեգուրու Մարգալյուր ասի, վեգուրու Մշամիջով ասի, մուտգայինց կիտի գուրու անձ արջիրսումա, վեգուրու բաղանա կակոտիլ դա, կատես մարորդին զվավու իդեն տոտովար, վեջես պետի զվավու իդեն բաղանա դասիտքայի, Ատես գամոստա խոնքի ուաս է գոտես սերտի պիկատ, վագոնոտ ես, մուտգարեն վագոնոտուպ պորմալյուրոյի ուա գուրապա, դագոտիլի ուա ապտո բաղանա մուտգարեն ծեկիտ խենստո, ոտխիան դուճարնա, ժրիան դուճարես դա մուկույ մուրը Անդրա մագորեն է, մուդա տկուատի, ուբրայոտ կուտկուատի, չկի անդրա մոմ բնուվանը մուտգարեն թեմատիկար, ատնա մուտգարեններո քորտուշի անդրա պրոբլեմար է, աթես Մարգալյուր նինաս, չեշներ մուդա դուգորաս, դամդա թեք ուգուլ Հոչ, մուդա մորդի ջոխով, սկա նինա, նինավարենի է բույան, կարտվելու նիան, չկի քորտուշ նինարենի է բույան, այս չէ նիս արես որակույ է, կուլտուրուլի մեմ գտրով, թկենի ռոգորար ես կացով, թկենի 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 թ չկի ադե մինջոբա մեպչիտ քորտուս, քորտուկով է մինջած Մարգալյուրնին ադ, ադե մուտգարը մուտասվոր է չկի գիպնոզր է չկինդակերթերբուր, գիպնոզ, գիպնոզր է չկինդակերթերբուր, սարգով մոտգարան հեկերթերբուր չկինդակերթեր պոլկլորի անսամբլիը դո մեորս պարայչգոն ուա, պոլկլորի անսամբլի նաբիրան սո մի նամուզգիղ նատկվա, մանքանած մտաս ուրջկի է դոտա միրայչ նաբիրաս ագ, մորդի ջոխով, նամդգարենիչ մուտգարենց, խով ուրջկի է դկ
ხო ვაურჩკიეთ ყავთ ეს ტელევიზორზე ახაიცანა კაბირაფეს მურგარე მარგალიორდა გე თუ წარმოწანში არჩა შირშარე მარგალიორ ბირაშ მომენტ მგენშე ქუცხორვან და არდიგვე ბირა არდიგვე ბირე პრესა სტანდარტი და ვაუ გამეთარება კენოსკი და გიინიშოთ ეს გამეთარება და ათნაუხ მანგიორა კორტუს ნამდა მა მარგალიორ ნინას მუკოჯინე ციგნეს გიშვაშკანთ მორთიჯოხო ამარ იბირა ემერ ფოლკლორე მოძღარენე პრედო მა საქმეს ვორთოგია ურაგადინა დიდო ასე მე ვაგონიათი კათალგვე მარგალიორ ვაგონია მარგალიორ ზაიც გოგონანია თქვა ერთიანობა აკარგვაფა გოგონანია მინდა სხოლე ურაგადნა ევროპელი თქვა და ხოლე მაბლიანზგონა გიჩქუნა თქვა თიემ სხოლე ურაგადნა აჩქია ერთიანობა მეგნანია და ვარენიათე პრობლემა რეინტეგრაცი სამინისტრო ემერ გეც ვიდეო თუ იჩიე სამინისტროს წარმომადგენელი ბოი მითხოლენს იაბოშე სია სი სკამუდაკ მიშარდვა და განცხადება ვარა მითი მათხოლენს იადესია თუ მოგონია ბოსი ბოი ზი პროვოკატორ ხოვალეკია ბოსი მუშ მარგალიორინა სტატუს გოგონია ბოსი მარგალიორინა ქართველი ვრინადო ეს მითი მათხოლენს იადო სი მოგონია მერაგადნა მა ოდოთ ეს ვათხოლენ თქვა ოდოთ თქვა ასე გინმოი რუნა ჩიება სკოლაშა სკოლაშა გილმორუნადო სკოლაშკუ მუდგარენ ა კეთილ საქვარუა მუდგარენ გემუა ბი საქვარუა და ათაჯდო უკულ უკულ ვეუა მოთუნ უკანა ბოლო სტადიარე ასე ბოლო საფეხურე ათეშ მეჭარელიებ კონკურენცი ასე მუდა სამარგალიოს მიზუღე პოლიტიკურ სტატუსი მუდას ქიმიოჭარეს ქუდეშის გუბერნია ასეჩკი ქუდეშის გუბერნია და მუდა აკოსუნ ისმა სამარგალიო ქიმიოჭარეს მორთიჯოხო საქართველოს ოდო ინახე ჩამხინეს გაიდო ჩამჯერე და ენა ფხაზას ქიმიოჭარეს ასეჩკი დინას ყოლე მიდამღანა ოდო მარგალიორ ნინას ქორდოს გიმიოჭარანა ქართველურ მინადო ათა ითებუმა გათე პროცეს სამუდამოდ ითებუდო მა და დუჩე მშენდი ჩიება მა ფშუმაგ მარგალიურ სამარგალიო მა ხოლო ფშუ ჩიმ დროს ხოლორდუ მარგალიურ სამარგალიო ასე ირდუნადი ბაღანე მომა მუდადურაგად ქორ მარგალიურო ოდო სხვა ქორდულიო პასუხენს ქორდულიო ენარე ქორთუი სამარგალიო ქორთუი სამარგალიო რენა ჩკი მიდურთი და სამარგალიო ვეუაბ საერთოდ იუაბ მდგარენ კუთხეუაბ და კუთხეუაბ და ადაგიუა მოიოღოდი ელარდეფიშ და მოდა საცივიშ კიანა და ადა მიშანი მოდე მოძიოხო ვაშაძე და სალომე და გვარამია და ადა მიშაზე და კამბეშებ და მოდე თულებ და ინდურიშ მოდა ბიოხო ჭუბაია და ლეილაი რესტორანო გინერტუ სამარგალიო რესტორანო კულტურულ რესტორანო გინერტუ ქართალიების ორძღაფაი კუნთხოივა და ათაშა მეურჩკით ეს და ეს მას ორძღეკას ეგვალეჭირა ო აჭარას ო ავტონომია და სამარგალიოს ხოლი ოკუცუნია ჭარონ პარონ დესო ო ბატონო, მო კანონი მოდგა მართაზეჯონს. ესო ლომაია, მართაზე იჩებო თქვა. სკოლიათი და იფრე, ახლა გასაგე პოზიცია არის, სკოლია იფრე მოთ რე ქარტიაზე ეჭარილი, მასმედია, კულტურა, განათლება, ტრანსსაზღვრო ურთიერთობა, ტრანსსაზღვრო ურთიერთობა მუჯოხო ასე ქარტია. წარმოიდგინე თქვა მუშმადი და დოკუმენტრე ქარტიაზე რატიფიკაცია. ქარტია ჩქი ასე ხომ იფშიბუ დაზურნინა თურქეთისია დინუნია ხომ იფშიბუ და თაშხონ ქორეთა თურქეთის დინუ და აჭარას ხოლე დინუ და საქართველოს ხოლე დინუ დაზურნინა ასე ჩქი პირდაპირ ხო ამარაგადინა თურქეთში მაგალით ესი მოჯოხოთ ეს თქვანს გმა დაზურნინა დინუ და მდგარენ გენჭრილე ამარაგადინა ჩქი მაგალით პოლიტიკურ მოდარე ასე ამდან მდგარენ და ათეცაი მოდა ვეშმურს ყამაშე და ათიგუშე ქარტიას რე ათეჯგვა მავითანხა ბოლო მოდარეთნა მოხლი ქარტიასი ათე რე სინამდეს ნა არზუშმო თავარ დოკუმენტ მოდარე მომენტ არზუშმო თავარ მომენტ რე და ათეს მითინ ვაქციონ ყურადღება ქარტიას ჭარ ნამდა
არდეგვე ნინა ქორენია სხვადასხვა ტერიტორიებსია და ათენეფიშ მოდა უკო იუასია მშიჯი ხო კომუნიკაცია და ათეშ ხეშ შეწყობა უკო იუასია ანუ კარდია ჭარნამ და ლაზურ ნინა თურქეთის ხომ ქორე ლაზურ ნინა ხომ ქორე აჭარას ლაზურ დო მსგავსი ენები ხო ეჭარ ანუ მარგალიურ ნინა ხომ ქორე ესე იგი კარტია ავალდებულიენ სახელმწიფოს ნამდა ლაზურ ნინას ასე მუდაშა გეგნიპონა მაჩკინ რეალობაშა საქართველოს სახელმწიფოს ავალდებულიენ დასიუაბ ნამდა ლაზურ ნინაშო მარგალიურ ნინაშ კომუნიკაციაშო მუდგარენ სპეციალურ პროგრამებ ოკო იუას ათენარე ლინგვისტურ ტერიტორიული მთლიანობის აღდგენა მოჟამჩკი ვაღიარენ ლაზურ ნინას და კიმიაჩამოთ ეს სტატუსი როგორც დამოუკიდებელი ენა თო მარგალიურ ნინასი ათნა სახელმწიფო ხომ ქორე საქართველოს გაერო წევრი და ანუ იურიდიულ პოლიტიკურ სახელმწიფო ხომ ქორე ნინას სტატუსი ფიშ მუდახოლორე სპეციალურ მუდარე მსოფლიო ნამ ნინას მო სტატუს უგდო ნამ ნინას მუნერ მკოჯინა უკოდო ასეშო ფონდე პრიატეჯგუა ათენებშო სპეციალურ პოლიტიკარე ლინგვისტურ პოლიტიკარე მსოფლიო ლინგვისტურ პოლიტიკადო სახელმწიფო აღიარენს ნამდა მარგალიურ ნინარე ლაზურ ნინარენ ათნა ინმიჭაროდი საერთაშორისო ორგანიზაციებ საერთაშორისო ლინგვისტურ პოლიტიკაშა მიშულს თენ ინებ თენ ათის ნიშნეს ნამდა უკულ უკულ საერთაშორისო საზოგადოება ურაგად არაგად უკულ თურქეთიშა ნამდა ამარ პატონ იურიდიულო ლაზურ ნინარე დამოუკიდებელ ნინადოთის არზო უფლება უღოდას თურქეთის ტერიტორიას და უკულ არაგადემ თეფსოფლიოს თურქეთიშა ნამდა სკან ტერიტორიას მეორს ლინგვისტურ დისკრიმინაცია რე მარგალიებ ხოლო ადო ათე მარგალიურ ნინა ლაზურ ნინას ახალ მოდა მიაჩამობო ათე დგინას კიდო ნინა ანუ ქარტიარე უმთავრეს დოკუმენტ უმთავრეს დოკუმენტრე და ათე დგინას კიდო ნინებ ათე მოხვადო გაერთიანება მაგალითო თაშ ქორეთ ნადო თანარჩენ ასე ჩკი შემრებნა ხოლო ზინდა და მურტიჯო ბოტანიკურ ბაღეს იფშაყარავ და ანას დო ანტიბაშ კელიას დო იბჯუად ფილოსოფია მარა ენა იფრეჯგირე მჟამსით ათე კონკრეტული საკითხრე მოგვარებული კონკრეტული საკითხრე საზოგადოებას თანხმობა ნამდა ჩკი მეურ კანონის შარად დო ვარ კოჩიშე ყოვარდა დამოკიდებული კოჩიშე ჯგირ კოჩიშე მიდგარენ ჯგირ კოჩი იყო მორთას დო ჯგირ კოჩი ჩკი სკოლას გომინწყუნა დო მიდგარენ ათაშ ნამდა მარგალიურ ნინა პოპულარიზაცია ამდღანერ ბორჯის შილებე ხვალე არტ შარად თენარე აუდიო ვიდეო პროდუქცია აუდიო ვიდეო პროდუქციაშა მიშურს მარგალიურ ნინაშა ტელევიზია მარგალიურ ნინაშა კინოშ გინაღალა ათე მა მოდგა იბჩი თქვა მოდგა იჩი არზოს მუშ თეორიაო არზოს მუშ პოზიცია უღო ათენა კინოს როგორდას გინოღალიურ და ათენა სერიალ როგორდას მარგალიურ სერიალ და ათეს როგო უჯინა და საზოგადოება კათა ათეთ მიშურჩკეთა და უკულ იბადონა უკულ სკოლიადო და იფრი გასაგებია მაგრამ თავარს ვაბორე ჩკი და ჩკი გინმურთ მეორე ხარესხოვანშა სოდეთ ჩკი სკოლია ჩკინო ხო ამოგვანა ჩკი ბაღანებს შემოგვანა სკოლია ხომ ჩკი ნაზრი ბაღანებს შემოგვანა მაგრამ ბაღანებს გაკონა ეს სკოლია ჩიასე ბაღანა მეურს ოგურაფშა სკოლაშა და სკოლაშა გუ ხოლო მეურს მომეცედინებშა და მუდგარენს ოგურვანა ხო ცაიგე ესე იგი ცაიგე მუდგარენ ოსაჭი ხოლო ბაღანას სოდგან თანამედროვე მუდაშა მიშარჯას ეგო ხო ბაღანას სამსახურეკო მუდგარენ სამუშაოკო ასეშო გურაფენს ბაღან საერთოდ მუშო გურაფენს აბა ჩიებას კიდე გურვანა და სკოლა ხოლო ბაგოდასი მარა ეკონომიკურო მანწყოას მუშრინა სამუშა ქაშუასი ათეშო გურაფრენს ბაღანა ათეშო გოთი ნინა კომუნიკაციაშ ნინა ვაგო ისოკო რინაშ ნინა ანუ ნინა ნამოთი თის გიმადირთუ ცხოვრება ათენა ჩკი მაკეთებენა არ შარად
არჩარად მაკეთებენ ათენაჩკი სამარგალიოს ტერიტორიას, მიდგა მუშენ სამსახურს, ვაუ, კერძორენო, სახელმწიფო სამსახურენო, აძოს გოუღუდას მარგალიურ ნინაშ რჩკინაშ სერტიფიკატ. მარგალიურ ნინაშ სერტიფიკატ, ვაუ, გონთი კოჩის ვეშულებდას გო სამარგალიოს მუშობა. საკომუნიკაციო ნინა ოკო უჩკუდას მარგალიურ ბანკის მუშენს კოჩ. სოდგავამუშენ დასი. არძოს ოკო უჩკუდა საკომუნიკაციო ნინა მარგალიური. კოჩ ქმორთას, ბები ქმორთას, ბაბუ ქმორთას, მოხოსებული კოჩ ქმორთას, ვაუჩკუდას ქორთული მარგალიური ოკო არაგადედას დო მარგალიურ პასუხი ოკო მეჩან. ათეს ოკო სერტიფიკატი. ათინს გმაივა ფეთ ოხო ნინაშ პოპულარიზაცია ვარ, ნინაშ მოჯოხოდეს. ნინაშ გიმორინაფაშ მოდა მოჭოლდი შეესე დახოი ფუნქცია. ანუ ჩკი სკოლა მომგონა, ჩკი მომგონა სკოლა ინსტიტუტი იმპრე მუჩი პროგრამა რა პროგრამა რენო ვარანო მუჭო იკეთებაფუა, მუჭო იჭარუა ენა მაჟია მასმა საფეხურე პირველ საფეხურე საზოგადოებაში თანხმობა. ჩკი ათენინას გინოტება მოგონადო ვარ, ხო მოგონა და მოჯო კანონი თაშ ვარანო კანონ მუნერ კანონრე ევროპაში აქიმურდა, ევროპაში კანონ მოგონა ჩკი ასე თუ რუსეთში ამეულია და ინზგმა გიშოხორუა დარზო მარგალიებდო სიმბილს რე ადგილებ სტალინის მეთოდიკად. და მეთოდიკა მოგონა ჩკი ევროპული მეთოდიკა მოგონანო თუ საბჭოურ ნამ შარად მეურჩი ასე უკახალე ვადმარშენა ჩი ძამს მოგოდან ხოლო ვარე ან წახოლო კიდა საშვარანო დვაუნადოგო მუჭო რე რინა სოფლიო გონჯამირე საზღვარებდო გილია მოულია ათა გონჯამირენ თისგმა ჩი ხოლო ათეს ქუბავ მუდუადოგო თე მომენტ ქიბგებუაზოგო დო ათე მომენტრე ევროპაში რეგიონიაშ ქარტია რეგიონულ ნინაშ ქარტია ოხო ნინებს ამდგას ვაუ პოლიტიკურ სტატუს ვაუ მოი სახელმწიფოებრიობა მარგალიურ ნინარე ლაზურ ნინა შონურია მაგალითო აფხაზურ ნინა გოკო ქარტია ხომ ვარ რატიფიცირებული ამდღა ქარტია ვარ რატიფიცირებული მაგრამ აფხაზურ ნინა ხომ ქორემოდა სახელმწიფო ნინა სომხურ სკოლა ხომ ქორებოდა აზერბაიჯანის სკოლა ქორე, რუსის სკოლა ხომ ქორე, ხო ანუ ყობუეთ ეს მოდა კარტიაშ რატიფიკაცია. ეშო სხვა კანონრე, ენა მიღებული კანონ, ჟირანთას ხუწანასრე მიღებული იჯოხო ეროვნულ უმცირესობა და ჩარჩო კონვენცია, ენა სხვა დოკუმენტრე, ენა ეთნოსებს ხო ეთნოსებს ხო ენა ხო ერებს, ნაციებს ხო ი დოკუმენტრე რატიფიცირებული და მეურს წესახმე სახელმწიფო სკოლებს მოშ სკოლარე სახელმწიფო სკოლებს სხვადასხვა ნინაშ მარგალიურ ვარემოთო და ქარტიარე იმენა კონკრეტული ქარტია ოხუ ადი უმინჯურ უმინჯურ კათაშ ნინებშო უმინჯურ ვაუ მოთო პოლიტიკურ მოდა ვაუ და პოლიტიკურ პრეტენზია ვაუ მარგაეს ვაუ პოლიტიკურ პრეტენზია ნამდა გოგო მაგო მარგაიურე ქიავა და მოთვენი პრეტენზია ვამღონა ჩქენ თინსგმა ადე ნინა ვარა გინასკი დაზია მუდგარენს თხულენა ბოი აშო თხულენა ბოი მუდგარენ ვარა გაკეთიძია და სკოლა ვარა ქორდაზია ბაღანი ვილიაფანია თეკ მარგალიურ მუდგარენ დაზია თეკ ათნა ვარა გაკეთიძია თხულენა და ათეშ კეთება ხოლო ვაგო სახელმწიფო სახელმწიფო ვარე მურთიჯო ხო გვარამია და სამეზურავში სახელმწიფოე პოლიტიკურ პარტიე პოლიტიკურ პარტიარე ჟირ ჩინსკმა ნაციონალურ მოძრაობა და ოცნება ჟირ ხოლო ართრე ჩკინო მარგალიურ საკითხის დინახაი ჟირ ხოლო ართირე ალიგუშე კაგონანო თენს პოლიტიკურ რინა დე სამარგალიოს და ათე პოლიტიკურ პარტიე გეიშარტანოკო და თქვანოგანა ჩკი ათნას ვაკეთენ ვაკეთენად და მეზოჯან ისო არზო ნაციონალიებ ოცნება მეუთ ისო კარჩა მეუთ პატონ მშენდა თქვარ დურგებელი ურგებელი დარზო ვარეთა გიშაგორუა ნაციონალი ოცნება ართრე ჩკინო ჟირხოლორე მარგალურიშ მტერებ ოფიციალურორე მტერებ
შენა მავამი პოლიტიკურ ბერგედე მა ვაორეგ პარლამენტის სამინისტროს სოთიმა ვაორეგ მა მიდგარე იგუგა აკეთუკოდო კონკრეტულ მიდგარნის მუდგარენ განცხადება სოდგარე მიტინგის განცხადება და აშ ვარენა პოლიტიკოსის საქმე ვარე მიტინგის შეები მიდგარე მეშარე გეშარსაც და მუდგარენ თქო პოლიტიკურ პარტიას უკვე პროგრამას უკვე ნუჭარუდას პროგრამას უკვე ნუჭარუდას ამდა ათეს მა ვაკეთინგ მარა ათესი ვეჩიებუ ათესი ვაგა ბენოჭარელი და გეშას ხარ ბარამიაკ და ათა ხოთქუ მარა გვარამიარე ამდღა ილია მეორე გვარამიარე ამდღა ღარიბაშვილი ართრედენებ ართ ართრედენ შედეგი მიხედვით ართრედენებ გარა გვარამიაში ვარესრე მე და ღარიბაშვილი და ივანიშვილი მუშენ და ელე გვალე მიდუღეს მუშო ინაკოვარა ონირზებელსი ჩიე გვარამია ჩიე ონირზებელს გვარამია ჩიე მონარინია დიალექტ ანუ ონირზებერე ნადო კიდი ჭყანს მიდგარა ნირზდო დუმტკისენ ნადა ენა ინავარე მდარე დიალექტოა ნინარენია და აჰა ყოველფერ ნინავა და შეიძლება დითერასტი ხომ ოცნება იჭიებ ნადა ენა ნინავა შუროვარენია ბოშენა ნინა შუროვარენია ენა ქორთული მდგარანერენია ბო ქორთულიში გეონირენია ქორთულიში მდგარან გოფალიუა ბო მიდგარენი გნაონარენია დაკიავა და ადი გეონი ქოფალიუა და მეძარენია მარგალიო მარგალიო სორემორთუა ბათნა ოცნებას აკეთებ კანონით ნაციონალიზმ კანონ ემუღებნა და ოცნებას კანონ მიღ კორონოს ხოვობა ნაციონალურ მოძრაობას კანონის ემუღებ მუთუა უკეთებ ნაციონალურ მოძრაობას კანონ ემუღებ ოშკურუდეს ნიებს ისკეთებაშა და რდუ ეს მოდებ დოკუმენტებ ხოლოცუ საგაშვიშ გიშულაძუ მერაბიშვიშ გიშულაძუ და ანა გოგობირიძერ დიდგმა ევროსაბჭოში მოდა ელჩი საქართველოსე და ათნებიშ არზოშ მოდა ზულ მურჩიჯოხო დოკუმენტებ ნამდა ათე ხაირ ეს ოცინავდეგუთ მარა კანონ ვემუღებნათ ნამდა და მარგალიორნინალ დიალექტრანო და მოდგარანდრენო მარა ოცნება მიხთა კანონითა მიღებული ნამდა მარგალიორნინა შურო ვარსებენს პადონ ამდღა მარგალიორნინა ვარსებენს კი არა ნინა ვარე და ნინა მიდამღეჩ კი ამდა ნინა ხოლო ქორთულიშ გეონი მუდგარანერ და ქოფალიუა ეგია და ო ას მოიჩუა მეტმა მე მოიჩუა მასე ანს ო ხوار ფეამბეს და ეს ო ხوار პოლიტიკურ პროტესტი ათე პოლიტიკურ პროტესტი ოქორდას სუგიც რე მერ ევროპაში ევროპაში სადამ კვირებლო მისიარე აი ევროპული ორგანიზაცია ვარე აქ ზუგი ევროკავშირის ორგანიზაცია ფილიალია ქართისრე ქართის მარგალიებ სლურა კომფორტული დგომარებას რენაზე და ქართველობად მოდათრენა მოსა ეგე მოშიჯახო ზუგიცრე ხვალე ევროპაში სადამკვირვებლობა მისია ათე მისია ეწახოლი ოგო მიშას აქციებ და თენებჩი ოგო მოფთხვად ნამდა ათე თემაში მიდგარენ ქუმორთა ჩკინდა ევროკავშირის წარმოადგენელი ევროსაბჭოში ევროკავშირის წარმოადგენელი ქუმორთან სამარგალიოშა ექსპერტებ ლინგვისტიკაში ექსპერტებ და ათნებსგომა ართო კიპჩუადოგოჩკი მოახვართე რინა დემოკრატია გორე და დემოკრატია კი უაზ და ვარე დემოკრატია და უულიჩკი შუამოსაჭირნა მოთიჯოხო ესაი რინა ესაი ვარ დემოკრატია მოგონდა ვარ მოთუნდო ანაკლია სპორტი და ანაკლია მუდა ხოლო სამარგალიოს რევა ქართის ვარე კაკონა ჩკენსკმა ურთიერთობა და ჩკიურეთ კვიდრი მოსახლეობა ანაკლია სპორტი და ფუთი სპორტრე სამარგალიოს სამარგალიოს ოხორანა მარგალიებ ჩკიურეთ კვიდრი მახორო კათა და ჩკინუმშოთ ნა ვეკეთება ბაბ და სოკო ათიგუ არე ჩკიმ ბოლო ათი მომენტის სიშრაგადრე მოგონ ამდა ხოლე თქვა მაკეთებელებ და საქმეში მაკეთებელებ და დაჭყაფაერე აქციებ ზუგდიც ევროკავშირის სადამკვირვებლო მისია წოხოლე ოდო მოფთხუა როგოთენებს ამდა კლიამდერთან ათე საქმეს ქიმიჭანუან ევროკავშირი და ევროსაბჭოშ წარმომადგენლებ და აკობდო ხოდა და კიპჩუათ ორაგადე ბრემიღნა ორაგადე ბრემიღნა და
ჩინუშო ათე საკით ხოკო ვეგნოჭორდას ფოდანიკურ ბაღეს საკმე ვეკეთება ფუაბ კელია საკმე ვეკეთება ფუაბ და თა თაშ ვარჯერა ჩკიმდა ხოლო მიღნაჩკი ოიცანა დრო ჟირო სუმაიცანა გაბლოჩკი თეკიანას და იბჯინა ბატონ დიბრულიواد და მა ქუმო ხოლო არ ვიცანა შეგვიდ და ქიპკითხინდა მუშარა საქმევა მახვე ხუთქვა უკორდასია მახვე ხუთქვა უკორდასიაა და ადი ჯგუა მდგარანრე ქარდიას რატიფიკაციას მითინ ვათხოლენს რეგიონულია სტატუსის მითინ ვათხოლენს ადნარე რეალობა ადე რეალობაშერე გიშულია ადნარე მაძრაბ სოვორეჩკი მარგალი აქტივისტობა სორენ თინარე ათე იძირე ამდღა ამდღა იძირე მარგალიურ აქტივისტობა და მარგალიურ ნინაში პრობლემატიკა მდგომარეობასრე იძრე არტ კონკრეტულ მოდად მითი ვათხოლიანს კარდიას რატიფიკაციას მითი ვათხოლიანს რეგიონალინა სტატუსის მითი ვათხოლიანს ქართველურ ენები დითირას ათე მოდად სიტყვაკ წანადადებაკ და ქართველურ ენებ ვარეთინარე კენიჭარას კანონს ლაზურ მარგალიურ შონორნინა არტ ნორმარე ოთირა კანონს წერმედგი თქვა მო პრიმიტიულიორე საქმე კანონს ოკო დითრას არ წინადადება ქართველიურ ნინე ოკო გეშეღინას ოდო ქენიჭარინას ოკო ლაზური მეგრული სვანური ენა ლაზური ენა მიჩკუნა მირე თე კათა და მიშნინარე ლაზური ენა მიჩკუნა ტერიტორიას ვორწეთ მიჩკუნა მირე მარგალიურ ნინაშა მორაგადე კათა მიჩკუნა სორეთ ე ტერიტორია მიჩკუნა შონებირენა და შონურ ფიშ ტერიტორია ლინგვისტურ ტერიტორია ნამრე მიჩკუნა ალიგუშენ ალე მოდარე ნაჭარა კანონშა მარტივა არა საქმე უკული ფრე მუშმუშით მოდას გადოხოდი ფრე კანონს რე ოთირალ ათე ნორმა ქართველური ენე პრე შაღალარ მიშაღალარ ლაზური მეგრული სვანური ენა ენარტ მაჟია ქარდიას რატიფიკაცია მას მარე მორთიჯოხო რეგიონალია სტატუს. ანუ არზოშმოს მარტივ მოდარე 10-ში ბუდას ოკო ვორდა ანარე მარგალიურ საქوارვა. ჟურნალები ბეშტუა ციგნეფი თეორიები ენა იფრე ჭარუარე ჭარუად ვარე ამდღა შკინა ვეგნურს ამდღა ჭარუად ამდღა სხვა ბორჯირე და ადამა ისე იფშიბუგნა ხოლო ბრეხანრე და სიფშიბუგეს მა ორაგადე ვიშტიბერ ენა კუნდა შეკოთქუე კონდა შეგოთქუე თესმა დრო ამგონაჩი ჟამდა იბჩუად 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 თიდო ართი ჟირ ხომ კოროცკა კონჩკუნა არდო ჟირ არდო ჟირ მე ამგონა არდო ჟირ არ თუთას ჟირნინა ღურუ არ თუთას ღურუ ჟირნინა მსოფლიოს ასე ჩკი იბჩუად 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 წერმენგი თქვა მოდა წანარეთ კი ეს იბჩიბუდო მოდანინარე ღურე მოდანინარე ღურე და მარტივასრე საქმე მარტივასრე საქმე ორგანიზება ჩკი ართიან წკმა ორგანიზება მომგვა ჩკი ოკო მეფთად მარგალიურ ნინაშა იშოკო მეფთად ჩკი ნინაშა ოკო მეფთად პრობლემაშა ოკო მეფთად გაერთიანება ოკორდას ათეს სუმ პუნქტის გარშემო ინა თინარე ინა თინარე ელემენტები რესურს ელემენტები შაკონს აკოს გუმონჯვა სხვადასხვა ელემენტები შაკოს გუმონჯვა ვეძინან საქვარუა ვეძინას საქوارუა ქიმია ხომ ხომჩკუნა ბო ქიმია ვამჩკუნა მა ვამიჩ მაგეთო ქიმია მარა ქიმია ჟირ ელემენტ წყარრე და ხოლო სხვა ელემენტებს ქიმოძინან და წყარ ისო ქოპუნს და ეთუთა ვიშლიებე სხვადასხვა ელემენტები შაკოძინა დემოკრატიას ლანძღუნსინ დიკოჩ მარგალიურ საქوارუას ბუეგ მოდირთუნა მარგალიურ საქوارუას ვეგმოდერტუნა ჩკი ნაციონალობა, ოცნება, პროსულიობა და პროამერიკულიობა. მარგალიურ საქوارუას ოსაჭირ კათა მიდგა თავისუფალი რათენებში, არზოში, არზო იდეოლოგიაში თავისუფალედო. უკულ ჩკი ელამდერტუნა უკულ ჩკი მიდგა ელამდერტუნა ეს მეფჭად ხმა. ხმა მეფჭად თის მიდგა ათეს ელამდერტუნა რდას დინა მიდგა გოგონა თქვა ნამდგას თქვა მორწონა დინა რდას ოღონ სათე ანა გაკეთან დინატوار მიტინგის ბოი პროგრამას ქინიჭარინას ოგო და ვალდებულება გეჭოფან ოგო პოლიტიკურ პარტია გოგო გეჭოფას ვალდებულება მოვალდებულება რა დინა
ათე ნინა ფიშ კინოტებაშ ვალდებულება ათენას ვეჭოპუნს ნაციონალი ათეს ვეჭოპუნს ოსნება ათიბუში ათნი ვამოსაჭირნაჩკი ათე პარტიე მეურჩი ასეთი შენამდა ჩი მოგონა მარგალეპის პარტია მარგალეპის პარტია ზოსაჭირო ელარინა მიდგას უჩ მურეო კეთებელი ოდოთ ეს ოგო ტელევიზია ინტერნეტ ტელევიზია ვეთ უჯგუშო მა ამარაგადე ჩკინ საქმეს შხავართუნდეს მა ჩკინ საქმე კეთებული ვარე ჩკინ საქმე ჩკი ოგო ვაკეთად ჩკი ოგო ვაკეთად ჩკინ საქმე ჩკინ პოლიტიკურ ორგანიზაციად ათე პოლიტიკურ ორგანიზაციას ოგო მუშ ტელევიზია ოდო დანარჩენ რაგადები მაფ კანონრე ოთირაი ოდო ქარტიაში რატიფიკაცია და დინაის სტატუსი. ენა მოთოხო ლინგვისტიკას, დაარჩენ უგულ, დაარჩენ პოლიტიკურ პარტია საქმე ვარე ხვალე ლინგვისტიკა, დაარჩენ ამარე პრობლემა. მარგალიურ ნინაჩკი შემლებნა ტერიტორიებ დიფრინოად, ქორთულ ნინად ვადმართუნაჩკი ტერიტორიებ. ასე მა ილია ჭავჭავაძე ვადმართვა აფხაზეთ. ვადმართუმა მოჯოღო ლაზეთ. აი ილია ჭავჭავაძე გებჭოფემა ასე და გიებღეთ ან ვადმართუმა კონსტანტინე გამსახურდიათ ვადმართუმა აფხაზეთ. კონსტანტინე გამსახურდიათ ვადმართუმა ლაზეთ. ზვიად გამსახურდიათ ვადმართუმა აფხაზეთ ვადმართუმა ლაზეთ. ვარდ ნაციონალებით ვარდ სააკაშვილი და ვარდ ივანიშვილი. ესე იგი, ჩკი პრობლემა რე, სხვა ბოი, ათე კათებ ვარენა ჩკი პრობლემებო, ჩკი პრობლემა შხარებო. ჩკი მოგონა ახალ ხედვა, ახალ მუდგარენ მოგონა ბო. აფხაზაშია მიეულიარ იდეოლოგია მოგონა, ლაზებშია მიეულიარ იდეოლოგია მოგონა და ათნა ახალგობჭარად ვარა, ულირი ჩკი დინაპირობეთ ეს ვარწეთო თქვა, ნინა შამბედ ვარ ირნერებორა დინაპირი ადეთ ყურად ყურები. ვითოხუთ მილიარდი ჭკომნა ირწანას, ნე ვითოხუთ მილიარდი ჭკომნა, ნე და მარგალიურში ასევა თაგია სომიგუნანია ჩკი და ფარავა და მუნეფის ფარას ახარჯენდანით შეიძლება გასარდო. ჯგრუბა ბადონ ასე. მე ბუთვა მარაგადემა ამ დღა თქვა სიტყვაში. მოთ რაგალები მაფუნთ ეს მოთო მაუნდო მამოს მაიჩუა თენას ადაშრე თენა ყურად დრო ვებღათ ყურად ყურად დრო აჯირ მაფნა და დინა ბიორე ახაბერ შენგელია ჩიმამბე ვარია გვარა ჩიმამბე ქოჭირდა საკი ჩიმამბე ჭირსვა მამ მომგონ ინარენვა ბოი სი მუსორგუკ თეკიას ნია ჭარს ახაბერ შენგელია სი მუსორგუკ თეკიას ნია დოჯას კოჭხორეგდა სკანაც დოჯარ სი მუდგარენ კუგარაგადედა ჭვერ კათა საერთო ჭვერ კათა ჭვერ კათა საერთო ჭვერ კათა მუშამიჯო ასე კონკრეტო სი ვაგო ვაგო ხოინა საერთო ჭვერ ჭვერ კათა ქუანს მდგა იდეა ხო მოურს იდეა იდეა სუდგარშე ხუნკუმო სიხო ეჩებუქდეს მაიჩებუ მდგარანს ხო მადე იდეა ხო ხუნკუმორ ჭვერ კათა ქუანს ადე ქუდოდა ხუდოდო დაჭარონს ეს ნარაგადის ზედმეტის გეშეღალს და ბოლოს გულ ათნა მუჭო შემლებნა ათე მუს მერგებნა ათე შენ ქუანს კოჩ გაუნათლებე კოჩ ქუანს მეტადონ გგონიასი ა ხოდო ათეცაი კათარე ამ დღა მთავრობა ათეცაი კათარე ამ დღა პოლიტიკურ ორგანიზაციებს და საზოგადოება მაგრამ მურჯი ხოდეს ინტერნეტინა ვარი ასეცი და ნინას უდარგაჟები მდგარანები მას საქმეს იფციბული კოჭ მოვიდა ეგ მოდა ეგ მარგვანს მდგარანს ა ახაბერ შენგელია ხოდო ემერე კახაბერ შენგელია და ქურჩკია განს თის ჯიროდა თვა